Uganda has been ranked among the top countries in the world to suffer from effects of war, within and without. Victims, witnesses, and survivors of the atrocities committed have told so many heartrending stories. Family members have been killed, homes have been destroyed, and countless people have experienced all sorts of deprivation, including starvation, sickness, and poverty. But in all this suffering, the human spirit endures. People will eke out a living in any way they can, and life goes on. On the outskirts of the country's capital, on Kinawataka Road, a community has established itself. This conglomeration of the shapeless houses is no better than a slum, but people are close-knit, united by a common tragedy. These are survivors of Joseph Kony's drawn-out war in northern Uganda. Left homeless, jobless, and on the brink of starvation, they made their way to Kampala, and over the years, they have been struggling to make new lives for themselves. Hello, this is Life Stories. You're welcome to the show. I'm Justine, your host. This morning I looked into the mirror and I smiled because these beads that I'm wearing looked pretty amazing. Today on the show you get to meet the hands behind this beadwork. The widows that survived the Lord's Resistance Army in northern Uganda largely took refuge in this place, Kireka, a suburb on the outskirts of Kampala, capital city of Uganda. Right here in these slums, these ladies survive on making beadwork that they sell, as well as hitting stones in the quarry with their little children. Joseph Kony is a sole architect of a lot of pain and torture in this country, Uganda. And today you get to hear the stories of some of his victims. Madame Alisa Chom is a widow and single mother who lost her husband in the Lord's Resistance Army war in northern Uganda. She's the leader of the ladies we're talking about today in this area. She is the only parent in this area, the only mother that has been able to see her child up to university level, diploma level. And next on the show, we're going to engage her. Mama, how are you? I'm fine, thank you. Oh, oli bulungi? Ndi bulungi, naye si bulungi nnyo. Naye si bulungi nnyo. Ndi bulwadde. Wali obeera wanga tonajja wano? Badde ffe tuli Tukidgum. Naye kakati district agaba ffe ffe tuli Lamwo district. Wati Lamwo district. Wavaayo lwa lutalo oba wali wa planning okuvaayo? Ayi lweny. Lweny eyokere wakani. Naye badde tuli waka badde tuli mulungi naye ebigambo ya lutalo aleeta ki? Aleeta ebigambo bubi. Ffe tudduse tujja wano. Ebigambo ya lutalo. Maama, tubuulire ku bulamu bwe bwali ng'olutalo terunnatuuka. Obulamu bwali bweyagaza nga musobola okubeerayo singa teyali mbeera ya lutalo? An awaco ni awaco kare ma lweny pe ya oyabbe ni onongo kwo tye maber, wakwo maber bene i kabedowa ka ma wabedo iye i Lamwo. Kwo dong kare mucako bale pien ngwec ma wan wangweco nio kany wape ki gin acama, wape bene ki poto, tic bene peke, two bene dong ocako donyo kekenyo obedo i komwa. So if it hadn't been for the war, you didn't have any reason to come here? Pa bino, gin akela pe pien cani gangwa kwo yot ma loyo kama an atye i kom bedo-ni. So how is life here? How is the day-to-day living? Kwo tek bara, pien kama kwo tek iye, two ka tye ducu weng mito cente. Gin acama, ot bene pe kede, lutino i gang kwan. Ci inongo ni an bene adako, an bene laco, an bene amego. Gine tek bara ma an keken bene aolo dong ki kit kwo enoni bene. How did you come to be a leader in this place? Why is it you that is the leader of the ladies here? An ayabo bedo lawi mon pien ka kany ocake kare ma dong wan waring wabin kany dong ari dong kany dano okwanyo gengi me ketone i kom an ki kwiri me lokka en aye dong omiyo an acako bedo lawi mon gine bene ma guyera gire. How do you live with the memories of losing your husband in the war and all these other people that you lost? Lit i cwinya dok cwero cwinya pien alalo dano na mapol pe cwara keken. Dano ma an alalogi omegina bene olal kunu, omegi babana bene kinekogi. Dano mapol olal, cwara bene dong kare ma wao kany, two omako gire bene dong obito. Ci cwer cwiny enoni tye i cwinya. Dong ribo en ki peko ma an atye ka nongone-ni nongo dong tye ka medde anyim en cwer cwiny enoni. How do you hope, I mean how do you cope? Do you have any counseling? Do you have any support system? What, what keeps you going despite the fact that you live with these memories? Ape ki kit kony mo keken dok an ape ki kit dano mo keken woko. Won ot eni, won ot pien otte an agwoko agwoka, won ot eni omiyona otte eni ni ka atye ki kero omyero an ayub ot eni wek abed iye ma ka bene yubone oloyo an omyero aa ci nongo pud dok atye i peko acel aye pwod me nongo kabedo. Ma otte bene kakany eni bene dong opoto woko gin me anena i wanga kany bene tye ka poto wa cal bene tye ka poto ki i ngeye kuca dong weng ci gira pe dong abingeyo ka kwene ka ma an abibedo iye. Looking at these ladies, you as their leader, how do you feel? I know that you have pain as well, but how do you feel watching them live uh, homeless and they're widows and they have no money, they, are, they have diseases? How do you feel when you wake up and you look at your community and those are the people that you head? An ka aco kudiko awinyo malit tutwal pien ki lok acel-li an keken kwo ma kit eno i kin jo ma co gurwenyo an atye iye. Aya dok bene ki jo ma kwo pa co gurweny gitwo nyo mon gurweny gitwo dok bene ki jo ma gitye ka wot ki two kom bene-ni an pe aneno ki yomcwiny, cwinya cwer iye ento ape ki kero mo keken pien two eni gire dong obino ko gire dong ngoko iye kumeno cange bene pe ngo pe ento imwonyo yat me timo ngo me juko kwo keken ka kareni oromo ci dong ka ma Lubanga bicwali iye dong pe atye ki yomcwiny. What is the, that thing that makes life most difficult for people here? Kakare kwo twero bedo tek. Ingeyo ni gin ma miyo kwo bedo yot. Itye ka maber, icamo maber, itye ki cente, two ka obino ilaro ka mo keken, dok bene lutino kwano maber, onyo co nongo tye i tic kadi mon nongo tye ki kit cat mogo manok nok. Eni itwero nongo kwo mayot. Ento cakke wa kare ca, ca weng en goyo got, itiko bene wa iyubo, ento cuk peke. So the main problem is hunger or poverty. Peko madit kany en kec ki can dong ki tic peke en ki school fees pa lutino en ki two eno. So how do the women and the people in this area survive? What do they do for a living? Ngo ma gitimo ki kwo en ayela yela ma an atye ka titte kwede pien jo okene kite calo gin guneno en gitye ka twako jami mogo calo mon polle dong kombeddi botwa kany mon aye dong tye ka tute pien pol co tic peke kwo ma kikwo en ineno calo tweko nyanyagi calo en rec mogo matino tino ma nongo dong bene pe dwoko cen ca okene turo ino en dong pol kwo wa en i wi got en gitiko wa en ma watimo ni ka neno bed cukke bed tye kono ber ci dong kiwaro oko leca leca nongo wel mo bene pe okonyi i cawa moko cawa okene gin ma myero idok kwede iye bene dong pe en aye mono peko ma wan watye ka nenone. So as a leader, if you were told to suggest a solution for your area, for these women, what, what would you suggest? Ngo maber ma an abiwaco tye pien ki lok acel-li ngo maber ma an myero awaci okel alokaloka i kwowa agenne gin ma pire tek tutwal ma kombeddi wan wacung iye en aye tiko wan watye iye aya med ki meno en ki lok kom gotwa ma malo ca-ni ka cente tye in itwero tic iye maber ka cente dong pe tic mo maber ma in dong itimo iye pe ki med me aryo gin ka tye ki kit yo mo ma giromo konyogi wan me medo kom kwowa-ni ci an akwayogi bene ka kenyo. Yes, how can we help? Should they be uh, restored back home? Uh, should, should they uh, get them better markets for the beads or how can they exactly help? Eno ni dwoko wan gang pa kwero ber tutwal ento gang ma wan wacito ni wadok mere gang yot tutwal mere ento kunu bene pud dok ci bedo dangerous pien ki yo acel-li wape ki poto odiwa dong pe gin ma myero wacit wacam pi ca enoni bene dong pud pe omyero wacit ki capot muromo ka gitwero nimiyo botwa en capot enoni wek okonywa ki mwaka moni waile kwede malo wek wacak pur ka cam ocek ci dong wan wakubbe kwede kite yam con wan obedo kwede. So how, how can life be made better here? You know, I understand that you mentioned that how people can help you is to make your day-to-day living better here. But how? How exactly should one do it in case they want to help? Pien wan pud peya dong watyeko en lok kom. Wot gang enoni. Ka ce dwoko wan tye gang, eh, kita gin gimito ni gin gidwok wan woko gang i caro. Wamito ni olo gin mo kikany kong capat mo obed tye matek, pien pe dong gitwero kwanyowa liwok gitimo giterowa. Ka calo gin romo yapiwa yo, wacat calo otikogi, gumed kit business mo iye ma wan watimo, olo nongo waketo kit centewa mo nongo tye, en aye dong wan watwero a kwede wacito kwede gang. Miyo kwowa anyim dong i kunu twero bedo maber. Madam Achom, uh, you've lived to see your loved ones uh, be murdered in the war, and you've lived to seek refuge in a in a fresh area that is not your home, and you left home, and you actually now consider yourself homeless. You've been a single mother, a widow. You know, you've really lived to see pain in your lives. What, what, what lesson does this give you about life? Bot dano macalo ma meno, pwony ma an amiyo en aye dong tye acel keken ni myero wabed wunu kacel pien wan wabedo luring mony. Wabed wunu kacel, wajing cwinywa wunu obed matek ki peko ma wan wakato iye ki can ma kombeddi wan watye ka nenone. Omyero wabed ma kun nongo wamakke kacel, kerowa obed acel. Ento ki dogwa, ki tamwa twero bedo tek, en twero bedo yot, en tam eni wan waribo kacel. Ento dong peko aye bino rumo wan dyere, ma dong wek nongo en tamwa ni omedde anyim ki gwokowa eni, olo nongo can donyo iye, cwercwiny nongo mere pud bene tye. They should be in unity and love in order to forget the past. That is what this experience teaches you. What do you have to say about the fact that some people prefer war as a solution to problems? Lweny, lweny calo war i dye gang kany-nyi, an nongo amiyo tam botgi pien wan wabedo lungwec ma waringo waringo lweny pe dok wamedde wunu ki lweny onyo daa onyo yeti onyo medo peko mukene i kom peko ma wawek gin eni obedi wek wange canwa wunu ma wakemme kwede. So do you feel like your future has been damaged? Do you feel like everything uh, in your life, every every hope for happiness in your life was ripped of you because of the war and you coming, leaving home and coming here, or you still have plans for the future and you still see hope somewhere? Obalo kwona mapol tutwal ka nyim pien atye ki dyang, atye nongo ki dyegina ki jamina makwo macalo gweno ki ngogi dok atye ki ganga matek. Otta bene onongo ma kigedo blok room aye angwen. Onongo atye kwede maber tutwal pien onongo angeyo ni i anyim bikonya. Ci kita dong lweny ocito obalo jami eni woko liweng-ngi. Odoko tek i anyim pe dong angeyo ngo ma binongone. Kita dong can tye ka medde woko kwede kuman ma ka pe dong kipoto i kom an ci dong cannane agenne dong bibedo matwal pe dong abinongo kit gin mo. Do you feel like you lost your dreams and you have nothing totally to hope for? Tam ma dong tye kumeno pien ki kit tute ma an dong kombeddi atute ao i level moni ma dong pien dong atye dok dok dong piny aye dong matwal. Level moni ma wek an acit kwede malo-ni ongayo an dong pien tek. Jami dong ka wa gin acama gingayi, jami matitino ngayi. I anyim itwero tamo ni inongo ki kwene ka pe kikonyo kori. Ento twero bedo ki i tam, twero bedo ki i tamgi onyo i yubgi. Ka dong tung bota, an dong angeyo ni oloya gira dong matwal. Pien ganga ki kunu ca, en ot ma neno ni obed tye twero kono gukwany bati keken, kigoyo wa blok weng, jami weng pe ocito orwenyo. Pien nongo ka adok atye ka keto nongo calo bati ki dong aketo aketa bene i wiye, jami nongo obedo tek. Twero anyim ma twero bedo tye ki botgi, ento ki bota. Dong aneno nongo calo dong aneno cok kany, pe dok aneno dong mabor, rom ma ogik gire. Pien an keken awinyo kwona two keken tye ka bwoyo an. Man kobedo dong atye komera alaro dwe, ape ki cente me wilo yat, pien atye ki two cukari, atye bene ki ulcers, dok bene atye ki pressure bene. Ci two eni weng nongo mito cente, ci dong kombeddi atyeko dong romo dwe, anongo ni koma gira nongo tye ka rem. Ci dong eni ka dong obedo kumeno nakanaka. Pe miya tam mo dong me cito anyim, tamma dong tyeko dong iye, en aye lokke. In a life filled with difficulties such as these, with poverty, with hunger, with disease, how did you manage to get a child into school and actually get them to university to complete their diploma? Latinna me kwan me o i univaciti en lok agwat. En gityeko me wan atimo pien kare me angec ma mono ni okelo yubo tiko pien tiko eni mono ni oa ki i Highland obino opwonyo en wan i adwol eni. Kare ma en opwonyowa acako nongo kede kerogi kenyo. Ci dong kare ma cuk bene dong ongol, en aye bene dong jamine weng bene dong ogik kenyo. All right, that's very remarkable of you, and I, I hope the rest of the ladies pick a leaf from you. Mapol bene gitimo, keken en dong gin marac, muno-ni dong pe dong gamo tiko kombeddi. Dong obio ogik woko dong, omiyo dok peko nongo dong tye ni cuk dong ogik. Ento i kom kwowa eni pien dano mapol obedo ka timo kit ma gin gukelo eni, ci gin timo ginongo gigi me pwony ki yogi, ka dong gucito gugak kunu pe dong gilokke me neno wan. Calo amito ni gin ma gin gubino-ni pien gin gubino kany ka yenyo tamgi botwa, agenne me konyo kwowa pien wan en watye ki cuk eno, en ki got eno. Ci dong cuk ma wan watye kwede ma ce ka gin guromo konyowa, en tiko en gujenyiwa cuk wek ominiwa kwo mayot, wek bene okeliwa diko maka bene dok gang. Pien ka cuk tye, wan watiyo ki cingwa. Ka calo an gira daktar dong ogemo an no, lok agot ni pe ago, pien an ka agoyo got ka ret kong omaka dong pe bicang. Thank you so much for talking to us about this part of your life. I know that for the most part of your life it's been pain and I feel so bad for you and I know that somebody is watching right now and I know they will come around and make this easier for you. It's my prayer. I'm so grateful that you still find the strength to wake up every day and put your children in school and take care of this community and guide your fellow widows despite the fact that you actually feel like your future is damaged and there is nothing to look up to. I hope that you get some hope someday for a better future. We thank you so much for talking to us after all and opening up to us and letting us know how, how grave the problems here are. And I know that somebody out there that is watching will not underrate this and they will get up and try to make life better for you and people in this area. Thank you so much. You are watching Life Stories, the tales of the lives of the survivors of the Lord's Resistance Army War continue shortly after the break. We'll be right back.